Uani isiginnaagassiami Qeqertarsuarmiut inuit marluk nunap pissarititaanik atorluaasartut sammissavagut. Una arnaq 53-inik ukiulik Naitannguaq Mølgaard nunap pissarititaanik assassorneq sunngiffimmini sammisarisarpaa. Aana iluatsippoq. Nunap pissarititai katersorlugit assersuutigalugu timissat meqqui, uillut, ujaqqat, naasut, taavalu sioqqat, taava taakku assilianngortittarpakka nuannarisannik. Nunap pissarititaanik assassorneq ukioq kingulleq, tassa ukioq 2020-mi aallartissimavaa. Taamani kammalaatini pisiniarfimmut Kuanni Artimik atilimmut pisiniartoq ilagalugu isumassarsisimalluni. Taava pisimmat imaattunnguamik poortorsinnarlugu taanna pisiaa timmissap meqqunnguanik nipititsiffigigamiuk taassuma pisiniartitsisup. Taava tassani, wow, qamani ikittoqarami uanni. Taava eqqarsarpunga atorluarsinnaallugit aamma taakku. Qamuuna aamma tuniserujukkami oqilluni una meqqunnguaq. Taava tassanngaanniit ikittoqariarmat tassa katersivunga ikattunik atorluarsinnaasannik aamma assilialiannut atorpakka taakkua. Taava kingorna uillunik katersigama aamma ujaqqat, sioqqat. Isereerlunga uani imaattumi nerriviup qaanut iliorarlugit ilusilersorusaalerpakka nuannariinnarlugu. Aamma tassani nassaarigakku qanoq atorsinnaanerlugit taakku katersakka. Taava inerneri nammineq nuannarisannik qamani naammassigaangakkit qamani toqqissinermik piffigisartakkannik sanasalerpunga taava aamma ilaquttannut nuannarisannut tunniussassatut aamma sanasalerpakka. Una angut Qeqertarsuarmiu ukioq manna 80-inik ukioqalertussaq Jørgen Broberg qamani sanaluttarfimmi ulluinnarni assigiinngitsunik sanaluttarpoq. Taamanikkut 1988-imi aaqqutereerngui ukua sanavakka imaattut uku assinnguit. Tamatta assiliassakka. Taava pissutigisaleriarmata taakkua aallartilluinnarnikuugakkit aaqquteqqat assigiinngitsut takissutsut. 1 meterit. Taava naamik mikisunnguit. Assigiinngitsut sisamaat suliartortakkakka taakku aaqquteqqat. Innuttaasut Joorup saaqquteeraliaanik inniminniisaleriarmata sanaluttarnini aallutilersimavaa. Soorlu ujamikujuit, tupilakujuit, assigiinngitsut, qajaaqqat tamakkua samminikuuakka. Tassa ukua assammiusiassakka. Sananikuuakka arlalinngorlugit. Sarpikut una tuukkiassara. Imaattumik sanassavunga. Qaanaarmiut tuukkaataassanik. Una nassummik sanagakku. Qaanaamikkama takunikuuakka aavernungu atortagaat. Ujaqqanut una qillerissaataavoq, una ujaqqanut pilattuaana. Aap. Kavitsillugu. Manna sanaluttarfik akuttunngitsunik atortarpaa, sanalunngisimaaleraangamilu itinngulersarluni. Ajunngitsorujuuvoq, kisianni tassa kiserliornaannertarami suliaqarniarluni. Massakkut Iisaaq maaniittarpoq aamma ujaqqerulluni taanna. Aamma Kaarani aamma assammiusuttaqqittorujuuvoq. Tassa taakkuinnaaneruvoq maaniittugut massakkut. Ussuukuki. Soorlu. Uimmaap nassuinik aaviaranngorlugu. Taakku suliarineranngitsut qanoq nipitiinnariarlugu nammineq ilusilersortarpara. Ajorpallaarneq ajorput ineraangami. Sanalugassat soorlu uumasut saarngi, nassui, kukiffai, imaaliallaannaq pissarsiassaaneq ajorput. Tamakkuli ilaatigut kammalaatiminnit pissarsiarisarpai. Qujanartartut niukkaangat. Aamma qilalukkat kingutai. Angallarakkallarama qilalugaangatta. Kingutinik katersisarpunga. Suliassannik tupilaariaralugit arlaat ujamiliaralugit. Taakkua tigugaangakkit qilalukkat kingutai allerui. Isoraama ingammik qalaartiinnariarlugit ikisarpakka qalaaraangamik. Aatsaat kingutaa katagartikkuinarsisaramik. Ittullattaaginnarlugit katagartarput. Taavalu aamma kiliorlugit kisianni kiliungassaat kusanarpallaarneq ajorami. Nutaanngitsorsuit piumaneq ajorpakka, nutarpiaatillu piumanerusarpakka, ajunnginnermut pissutigalugu qarsupallattaramik taakku kingutit. Nutaajullutik tuliaralugu. Najuttaannguaq ulluinnarni Qeqertarsuarmi Kommune Qeqertaliup allaffeqarfiani sulisuuvoq. Sunngiffimmini arlalinnik soqutigisaqartuuvoq. Soorlu assiliineq aamma pinngortitamiinneq sammisarisarlugit. Aamma makku. Mallernerani nutaanngortuaannarpasipput makku. Ujaqqat. Pinngortitap kusanassusaa takusinnaasarakku tunniussinnaasai pinngortitap qamuuna tarnikkut toqqissinnarisarakkit taava aamma taamatut ingerlateqqinnissai nuannarisarpara allanut neriullunga aamma toqqissinermik tunniussisinnaallunga taakku aqqutigalugit. Aamma tulluussartarpakka. Unaanngivallaarpoq. Imaluunniit uku aamma meeraasinnaapput. Tunniussassanik soorlu aamma katittunut, imaluunniit juullimi, imaluunniit nalliuttunut tunniussassaminnik, namminerluunniit pissaminnik bestiliisoqartarpoq. Taava una pingasunik inuttalimmik bestiliisoqarnikuuvoq. Taanna novembariutinnagu naammassisussaavara. Nunami tunniussinnaasai atorlugit suliani aamma ilusilersukkani nammineerluni nuannarisarivai. Qeqertarsuup soorlu ujarai, naasui, sioqqat, uillut. Taakku atorlugit tassa soqutigisara taanna aalluttalerpara. Najuttaannguup ataatami napparsimanerata nalaani paaqqutarisarsimavaa. Ataataatalu panimmi suliai pillugit oqaatsinik nuannersunik tuniorartaramiuk piumassuseqalersittarsimavaa. Nuannerluni nukissaninnarluni tunissuterujuulluni taanna. Taava suli tassa massakkut naasui katerseqqinnikuuvunga massakkut ukiamut ukiarnerani aliikkutarissuakka. Qilanaarivakka aamma suliarinissaat. Makku soorlu maani imaat niaqussaannik maani peqarpaa. Assersuut. Runni angineq. Taava niaqoq. Ammalertumik uaasiminni. Piffimmi assassorneq aallartikkaangamiuk qulequttat imaluunniit isummat aalajangersimasut suliarissallugit nuannarinerusarpai. Assersuutigalugu Inga meerannguamik atsernikuusara inuttaqarput pingasut. Meerannguaq. Tassa ernutarput, ernutaarannguarput meerannguamik taasarakku naalungiarsunnguusorli. Taava taajinnga meerannguamut pingitillugu sananikuuara. Taava aamma asanninneq aamma aallaavigisartorujuuara. Ilaanni ujaqqat namminneq uummataassanngorsimasut naammattoortarakkit arlallit. Taava taakku asanninnermut attuumatittarpakka. Qulequttat nuannarisaasa ilagivaat toqqissineq. Taannalu ima oqaluttuassartaqartippaa. Inuunermik allannguinikumut toqqissilluni inuunissaminut toqqaanikumut tulluutsillugu tulluusimaarlungalu nuannaarlunga nuannaaralugu sananikuuara. Toqqissinermillu atserlugu taanna nuannarisorujussuuara sanagakku nalunagu sumut tunngasuunersoq. Sanaavisa ilagivaat qulequtalik ima Neriunneq. Taanna nappaassuaq kræftimik akiuiniarnermi ilisarnaatigineqartartoq ujaqqanik ilaarsimavaa. Taannalu ima oqaluttuassartaqartippaa. Sananikuuara ataani inuttaa sululerlugu aamma timmissat meqquit taakku atorlugit. Taanna aamma ataatanut tunngatillugu sananikuuara allanullu massakkut aamma taanna pillugu nappaat atugaqartut kissaallugit qaangiilluarnissaannik ilaqutai tamaasa aamma, aamma taanna, soorlu uanga ataatama napparsimanerani ilaginerani nappaatit taassuma aamma inuunermut isiginnittariaatsimik tunisinera. Nukimmik. Soorunalimi ajoraluarpoq nalunagu peeruttussaasoq. Kisianni taakkua tunniussai nukik, asanninneq, toqqissineq, isumalerujorujussuugamik aamma. Taamaammat aamma taanna sananikuugiga Neriunnermik atserlugu. Qujamasunneq aamma pigiuaannagaa taanna nuannaralugu. Tassa eqqaassutissat taanna sananikuuara. Uillu angissutsit assigiinngitsorujussuusaramik. Ataasiarlunga saqqaata tungaanut pisullunga. Mikisuaraarsuarnik naammattoorsigama ataatsimoortut mikisuaraarsuit. Kisianni taakku aqinnerusaramik asorinerullutik. Arlaannut immaqa toqqorpakka. Mikinerit uuma tungaanit. Uuma tungaaniittaramik. Mikisuaraarsuit taakku. Makkua assassornissaminut atortakkani, soorlu uillut assigisaalu pinnersaataasinnaasut, nunami sissamilu pissarsiarisarpai. Ilaannilu uima kingullermik imaattumut. Tikaangullittunut ilaagama, tikaangulleqataagatta. Pilakkiartorniartut qanilleriaratsigu Saattut samaniittoq qeqertannguaq. Tassani aamma tigusitippaanga atugassannik. Ilaanni samunga karraanut aamma sissami peqartorujussuusarami uillut allallu imaattut. Qanormaa. Orpigaaluillu tamakku. Taava aamma siorarsuarni taakkua inuttaliuttarisartakkakka ujaqqat siorarsuarni taakku katersortarpakka. Uillut nuannarisanni qeqertaasami ikani taakkua aamma katersortarpakka taakani. Ilaanni pikkunalaartunik suliaqarsimalluni sissamukaraanni Suna tigusarnerpaasissap. Qaraarpalaaq tusaallugu iluarisarpara. Imaluunniit aamma pisuttuaannarlunga iluarisarpara tamaanga sissami energi oqittoq pissarsiarisarpara. Massakkut qalipaatiliunerusunik katersivunga. Allanik katersereernikooriarama. Ukiassalernerani assassorneq aallartikkajuppaa. Ukioq mannalu aallartinnera siusinnerulaarpoq. Nalunnginnakku aamma suut atorluarsinnaallugit aamma. Taava piareersimaffigineruara massakkut. Siusinnerusukkut katersiffigivara aasaq angalaarluta. Kangianilu aamma. Ujaqqanillu. Naasullu. Panertippakka aamma ilai naasut. Assassukkaminik naammassisaqarsimatilluni toqqissineq misigisimasarpaa. Namminerluunniit uanga sanaarigaluaraangakkit, isigigaangakkit, isiginnaaraangakkit toqqissineq pissarsiarisarpara aamma. Anaanama kaminnut tigusaata. Kamilioraangami. Kami siornuttuga kiornuttualu tassannga tigusartarami. Tammavittoriga anaanama pia. Joorut sanaluttartunik siuleqanngilaq. Taamaattumik sanalunneq nammineerluni ilinniarsimavaa. Aqutaraanguit taamaallaat bibliotekimi atuagaannguit atoriaraakka takkunikkami saaqquteqqat. Taakkua assilillugit sanallunga aallartinnikuuakka. Tammavimmi ateqaraluarput puivavinngikkakku. Taamaattoq naammassisinnaanngornikuuatit. Tassa. Paatsi akunnerani ilaanni aatsaat naammassisarpakka. Taakkuinnaat sammigaangakkit pisariulaartarnermut. Tamakkulu saniatigut aamma allanik sanaluttarpoq. Qajaaralornikuuara marlunnik. Panikka atuarnermi naammassimmata qajaaqqanik tuinikuuakka. Nammineq amerlavugut. Pisataa tamaviisa ilanngussuullugu qaanna. Kisianni pussukumiarnarnermut sanaqqissamaraluarpunga taamaattunnguamik qajaaqqamik. Qaqugussanerpoq. Tuttup nassuinit Tajat Ujammillu sanallugit nuannarinerusarpai soormita. Tassa sanaviartuummata. Tuttup nassua asoriasuunnginnami, manngertuugami. Assammivigiortarpunga aamma tuttup nassuanik, soorlu nassaannaannersuugaarlugit, killuinnarlugit assammivigiortarpakka qanorujuumaanni. Assigiinngitsunik pinnersaarsorlugit nammineq. Qiperuusapajullugu ilaanni. Assigiinngitsut. Taakku. Qipoornikuuara. Taassuma piginnittuata sisamanik putoqummut assitalerniarlugu. Kisianni tassa akissaarukkamiuk takkikkakku. Tigoqummut pinnernikuuara. Taanna siulleq qanoq oqaluttuaringit, assinik illit Siulleq taamaattuusangajak. 82-inik assitalerlunga suliarivara. Ernerma tigummiva nukarliup aaqqal taanna. Taanna suliarisinnarlugu illuatungaa assitalersorusuppara. Sanalukkat naammassisimasani maannakkut katersorusaarpai. Ukiunilu kingullerni covid-19 aamma Joorup malugisimavaa. Takornarissanimmi sanalukkat kalaalerpaluttut tunisaanerpaasarmata. Taamaakkaluartoq illoqarfimmi tuniniaarusaartarpoq. Tuniniakulaartorujussuuvunga. Tunisaqanngikkaluarama soqutigineq ajorpara. Kisianni ilanngallattaartuaannartarput aamma maani illoqarfitsinni. Joorup sanalukkaminik naammassisaqarsimatilluni nuannaarutigisarpaa. Nammineq isumaga atorlugu assiliilanga suliarisarpakka. Taakku naammassigaangakkit nuannaarutigisarpit? Tassa ilaana suu. Nuannersorujuk naammassisaqartarluni. Taamaappoq. Aamma tialiarisinnaasakka. Tialiarigama ajunngitsorujuupput. Ukua qamatileraliariniaraluarakkit. Najugariarmat pulaartuliarinnallarput. Taavalu atorfissaqarnikuupput. Naammassinikuuakka arlalinnguit taamaattut. Nassut pilattorlugu qamatileraliaralugit. Pisinnaatilluni sanaluttarneq sammiuarusuppaa. Tassa napatillunga sammerusaassavakka tamakku. Aqagu peerukkuma unikkumaarput. Najuttaannguaq assassortarnermini anguniagaqarpoq. Qulequtaq inuuneruna tupinnartuliaq siunissami assilianngortissallugu pilersaarutigivaa. Aamma eqqarsaatigivara innuttaasunut immaqa saqqummiussinnaallugu siullermik inissisimaffiga, massakkullu inissisimaffiga aamma eqqarsaatigalugit inuuneruna tupinnartuliaq taassuma imaa imartorujuugami. Taava misigisimagama tunniussassaqarlunga aamma nunaqqatitsinnut, inuiaqatitsinnut. Takorluarpara aamma angunnikuuara taamatut saqqummiussinnaallugu inuunerup tupinnartuliap aqqutaani aqqusaakkallu massakkullu inissisimaffinni sooq taamatut massakkut inissisimanerlunga.